Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta ka van duh ṭhan i tuten zong Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih hin a kan zaangfah taktak khuaruahhar in Lai miphun Chin miphun hei Bawipa nih a kan zaangfah hringhran i nihin ni tiang hrimhrim hin Bawipa nih hin kan sual kan palhnak siseh Bawipa lei kan kir khawhnak ding te hin Bawipa nih a kan dawt tuk caah hin a kan chimter lengmang timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim tak van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna cu zongah Bawipa zaangfahnak hmu ve hna selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i cun nihin ah Bawipa nih a kan chimter lengmang mi cu Lai miphun Chin miphun hna hi kan ṭhut kan dir ning ramchung ramleng um vialte hna kan ṭhut kan dir ning hi Bawipa lung kan tong hrim lo timi hi nihin ni tiang hi Bawipa nih a kan chimter. Cucu a kan chimter tik hin Bawipa nih hin a kan chimter mi hi zei ruang ah dah a kan chimter hnga timi te hi kan hngalh hrimhrim hau. Bawipa a lung ai lawmh lonak le Bawipa, Bawipa a ngaihchiatnak a lungfahnak Bawipa lungfahnak kan tuahmi vialte hna Lai miphun le Chin miphun vialte hna nih kan ṭhut kan dir kan umnak hmun cio in Bawipa lung kan lawmhter lonak Bawipa nih a kan chimternak a ruang hi kan pemh hau, kan hngalh hau, kan theih hau. Cucu kan theih tikah hin Bawipa lungfahnak vialte hna chungin kir ṭhan i Bawipa sinah ngaihthiam hal i Bawipa lung a lawmhtermi te kan cung i Lai miphun hna Chin miphun hna cung i Bawipa dawtnak a nganmi a um bantukin Bawipa nih a kan dawt tuk bantukin Lai miphun hna Chin miphun hna cung hin Bawipa lung a fak tuk ve. Bawipa thinhunnak hi aa lengmang ve. Cucaah cun Bawipa lung kan lawmhter ṭhan nakhnga Bawipa nih zohkhenhmi miphun, Chin miphun, Lai miphun kan si khawhnak ding ca hin Bawipa nih a kan auter i kan sual kan palhnak te hna a kan chimter lengmang nak hi a hung si i cucu kan theih tikah cun Bawipa lei sual ngaihchih te a kirmi kan si khawhnak ding ca khan Bawipa nih hin a zaang a kan fak tuk i sual bu pin Bawipa lungfah bu i Lai miphun hna Chin miphun hna kan thih si ahcun cucu Bawipa duhmi si lo. Cucu kan thih si ahcun zeitluk in dah fah, zeitluk in dah ngaihchia si timi kha Bawipa nih cucu a kan zaangfah tuk caah hin Bawipa nih a kan thlahpiak lengmang timi te hi kan pemh hau i kan hngalh zong hau. Cucaah cun cucu kan pemh kan hngalh si ahcun Lai miphun hna, Chin miphun hna nih hin a bik in hruaitu hna te a lamkip in tuten zong Bawipa nih a kan chimter duhmi cu media le hruaitu hna lungthin remh hau ee timi hi si ca hin media le hruaitu hna lungthin remh a hau tuk ee, a hau hrimhrim ee, kan herh hrimhrim hna. Tutan Bawipa nih chimter a ka duhmi hong si i lungthin remh hruaitu hna timi ah hin a lamkip in kan i tel lai. Khua le ram a ram uktu ding hna kan si lai i cun thlarau lei tukhal a simi hna hruaitu timi Bawipa rianṭuantu hna a bik in kan hong si lai. Mi sawsawh kha van si hmasa loin hruaitu hna, media le hruaitu hna kan lungthin remh a herhnak kha Bawipa nih tutan hi auter a ka timhmi si caah cute cu ṭha tein rak ka ruahpiak u law mi vialte hi kan lungthin remh a hau. Asinain tutan Bawipa nih chimter a ka duh ṭhanmi hi a bik in khua le ram a uktu ding hna hruaitu ti cun media online kip in Bawipa bia chimmi si hna seh, zeidang zeidang vawlei lei a chimmi si hna selaw cun Bawipa rianṭuantu hna hruaitu lei te cucu a bik in hruaitu lei bak kha kan lungthin kan remh zokzok lo si ahcun ṭih a nun tuknak kha tutan hi Bawipa nih chimter a ka duhmi si caah hin cucu ṭih a nung tukmi an si caah hin hruaitu hna media kip hruaitu hna kip hi kan lungthin kan remh zok hau. Kan lungthin kan remh zok lo si ahcun hi kan hmailei ah kan ton thluahmah dingmi harnak vialte hna hin zeitluk in dah ngaihchiatnak a chuah lai i mipi cungah harnak kan pekmi hna, mipi harnak kan pekmi hna Bawipa nih a hmuh tikah zeitluk in dah a ngaihchiatnak, a lungfahnak, a thinhun tuknak a alh dingmi si ca hin hi vialte hna hi kan theih lo caah hin cucu kan ralrin awk le kan lungthin rep a hauh zia kha tuten hi Bawipa nih chimter a kan duhmi si caah cute cu nanmah nih nan van theih tukmi hna khan van si ko i nan theih tukmi kha si ko caah khan cucu kan van chim lai i kan chim khawh zat kha kan chim lai i cu kan chim tik si ahcun Bawipa lei ah zeitluk in dah lungthin rep kan herh. Kan remh lo si ahcun zei bantuk dah an rak tlung lai timi pawl hna kha cucu kan theih khawhnak dingah khan Bible cacang tete zong khan kan rak chim hna lai i Israel tuanbia le sining Bawipa nih a kan duhpiak ning zeitindah an rak si timi tiang zong kha kan van hngalhthiamnak ding tiang khan kan van chim hna lai i cucu zei kan ti lai kan van chim hmasa dingmi tuanbia pakhat cu Israel chung khan hong si lai i cucu Lai miphun nih Chin miphun hna nih kan van theihthiam khawhnak ding tete hna khan ti kan van chim thliahmah hna lai i cucu zeitindah nihin ah Bawipa Jesuh nih zeidah a kan duhpiak ve, zeitindah ṭhut le dir a kan duhpiakmi a si timi te hna kha kan van theihthiam i cuticun aw a si hi ta timi te Bawipa nih cawnpiak ning in kan rak nung lo hi te kan rak kal lo hi ta timi te hi kan van i theih khawhnak ding ah hin Israel mi tuanbia in kan van chim hna lai i cucu pakhatnak ah cucu zeidah a hung si ti si ahcun chanrelnak pahnihnak kha ka rak chim tawn. Cucu kum thong hnih le kum 20 le kum khat cu zawn te i vawlei cungpi theih ah Bawipa nih a lu le taw Lai miphun hna Chin miphun hna kan khua le kan ram a lu le taw Bawipa nih vawlei cung theih ah Bawipa nawl ngeih lonak i a chuakmi Bawipa thil tuahmi kha cucu kum thong hnih le kum 20 le kum khat chungah khan cucu ka rak chim i cucu a ngaitu zong kha khi zei kan ti lai an rak tlawm fawn te. Cun cucu a ngai te lai ding hna zong nih nan rak theih dingmi cu zeidah an hong si hna timi tete zong kha a ngai sami zong nan van theih cang hna lai i a ngai te lai ding hna zong nan van theih khawhnak ding ahcun cucu kan rak chim hna lai i chanrelnak ngan pahnih, chanrelnak pahnih pahnihnak hmete a ngan a ngan 18 chung kha si lai i cucu a tawifiannak tete khin kan van chim hna la ti. Chanrelnak pahnihnak a ngan 18 chung le chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chung te kha khate kha kan rak chim cangmi zong khan rak tel i tuten hi van chim ṭhan ding te ah khan kan lungthin chungah Bawipa na van chiah ṭhan caah khan khate kha kan van i ruah ṭhan hna lai i kan rak chim cangmi kha hoih zong kha van i tel chih lai i kan van chim rih lomi hoih zong khan kan van chimmi zong kha van i tel chih lai caah khan khate zong kha ngaihpiak zia kha van i thiam hna usih law cucu kan van theih khawhnak dingah chanrelnak pahnihnak a ngan 18 chung te kha kan van chim hmasa hna lai i Lai miphun hna Chin miphun hna kan van i hngalh khawhnak ding te ah kan ti. Hi te hi kan theih dingmi cu Bawipa nih chimter a kan duh bakmi cu kan sual kan palhnak te hi kan van i hngalh i Bawipa lei i sual ngaihchih kir ding, Bawipa ngaihthiam hal ṭhan i Bawipa duh ning in nun i timh ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si tim te kha kan theih zungzal dingah khan van chim ta ka van duh i cu chungah kan hmuhmi cu Ahab nih Jehoshaphat kha vei ah raldohnak ah a sawm khawh timi te kha kan hmuhmi si. 18 chung khan mu, 18 chung kha tlawmpal tlawmpal in kan van chim la kan van fian khawhnak dingah 18 chungah Ahab siangpahrang, Israel siangpahrang khan Jehoshaphat Bawipa nawl ngaimi pa kha raldoh a sawm khawh timi kha kan van hmuh. Cucu kan rak chim cangmi si nan van i fian khawhnak ding ah khan ka van peh chih duhmi tete khan van um chih ca khan te. Cute cu raldoh a sawm khawh timi kha nan hmuh lai, kan hmuh lai. Cu tikah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun a sawm khawh Ahab nih timi cu raldoh ah hin na ka kalpi hnga maw ti, Ramoth Gilead doh awk ah hin na ka kalpi hnga maw tiah a hal. Jehoshaphat kha Bawipa nawl ngaimi kha a hal. Cu tikah Jehoshaphat nih a lehmi, Bawipa nawl ngaimi nih a lehmi te kha van zoh rih hna hmanh u sih. Jehoshaphat nih kei le nang hi pakhat kan si ko ti bak a ti cu mu. Nang le kei hi pakhat kan si ko tiah a ti. Na sinah kan ṭang lai a ti bak tiah a leh ve cu mu. Jehoshaphat nih a leh. Ahab nih na ka kalpi hnga maw raldohnak ah hin ti. Jehoshaphat nih a lehmi cu pakhat kan si ko e ti. Na sinah kan ṭang tiah ti. Tiah a leh. Ahab nih ti ṭhanmi cu Ahab nih profet asinain makha zawn te ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Jehoshaphat nih khan na sinah kan ṭang ko lai e tiah a tinak khan kha raldoh ah na sinah kan ṭang lai a ti ko na te khan bia pakhat te hal ṭhan. Israel siangpahrang Ahab kha bia hal ṭhan. Cuti cu van theih ah biapi tukmi an si. Cucu Jehoshaphat nih a van hal ṭhanmi cu Bawipa bia cu dothlat hmasa hme u sih ti. Bawipa bia cu dothlat hmasa hme u si law ti kha a van ti tikah cun cu tikah cun Israel siangpahrang Ahab nih a ngeih ve. A bia kha ngaihpiak. A ngaihpiak tikah cun profet 400 a pumh hna timi kha kan hmuh. Ahab nih profet 400 kha hmunkhat ah a pumh hna timi kan hmuh. A timi hna cu profet 400 a timi hna cu Ahab nih a timi hna cu Ramoth Gilead cu tuk awkah kan kal hnga maw asiloah kan i sum lai dah a ti kha tuah hmanh u law profet 400 bak kha a halmi hna cu Israel siangpahrang nih a halmi hna cu Ahab nih a halmi hna cu Ramoth Gilead hi a ti. Ramoth Gilead hi Ramoth Gilead cu tuk awkah ti hmete tuk awkah kan kal hnga maw a ti. A ti ṭhanmi hna cu asiloah a ti asiloah kan i sum lai dah a ti timi te hi si. Cucu a ti hna tikah Profet 400 nih an lehmi hna kha cute cu Lai miphun hna, Chin miphun hna kan i fian khawhnak dingah a biapi tuk mu. Cute cu Thiang Thlarau nih an bawm cio hna selaw hi kong atu i kan van chim ṭhanmi te hi Thiang Thlarau nih rak in bawm cio hna selaw timi te kha Bawipa nih in zaangfah cio ko hna seh, Thiang Thlarau nih in bawm cio ko hna seh timi te kha van i chimh hna ka van duh i te thluachuah pek ka van i duh hna. Profet 400 nih Ahab an lehmi cu zeidah an leh ti si ahcun Profet 400 nih hung kal law ti hung kal ka bawipa nih ha bawipa nih hung kal bawipa nih na kut chungah an a pek an ti na kut chungah a pek an ti. Cu tikah cun vei kha si cang. Jehoshaphat nih Bawipa bia kha dothlat hmasa u sih timi kha a ti. Cu tikah cun hmunkhat ah hmunkhat ah pumh hna tikah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun kha zeidah ti ti si ahcun Ahab nih pakhat hmunkhat ah pumh hna i lungkhat tein an chim ti mak kha zawn te kha si. Jehoshaphat ka duh tuk ve nak pakhat te cu zeidah hong si ti si ahcun profet 400 nih lungkhat tein bia an chim tikah hung kal law Bawipa na kut chung an pek lai an ti a ti tikah khan Bawipa nawl a ngaimi Bawipa mithmai kawl ai seh chihmi pa a chimmi te kha ka duh tuk ve. Zeidah si ti si ahcun Bawipa bia cu dothlet hmasa hen a ti. Cu tikah cun Ahab nih profet kha 400 kha pumh hna i cu tikah cun hung kal law hung tei ti kha an ti cang. Cucaah cun vei ah a lung a tling lo le Jehoshaphat nih khan a lungtling bak lo. Pali 400 nih hmunkhat te ah lungkhat te an chim khawhmi kha a lungtling lo. A lungtling lo i siangpahrang Israel siangpahrang Ahab cu a ti ṭhanmi cu ya Bawipa profet pakhat te tal um ti lo maw tiah a ti cang. A ti tikah cun Ahab nih a chimmi biafang kha rak ruat hmanh u Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat ve hmanh u. Kan lungthin te si ve kha mu kha caah khan rak ruat hmanh u. Hi kong kan chim te ah hin ṭha tein Lai miphun hna kan sining kong te hi kan hngalh khawhnak ding ah dawh Bawipa nih a kan chimter mi si caah makhat te kha rak ruat lengmang hmanh u, rak ruat lengmang hmanh u. Ahab nih pakhat a um rih ti. Amah cu a min ah Mikaiah a si ee ti. A timi cu zeidah ti ti si cun sihmanhsehlaw ka kong ah a ti. Ka kong ah thil ṭha chim bal lo in ti thil ṭhalo lawng kha a chim zungzal caah ka huat a ti. Tuak hmanh u, tuak hmanh u mu. Ka a biapi tukmi tuak hmanh u. Sihmanhsehlaw a ti pakhat a um rih a ti. Sihmanhsehlaw ka kong ah thil ṭhalo a ti. Thil ṭha chim bal lo in thil ṭhalo lawng ti kha chim zungzal ti. Cucaah ka huat ti. Kha cucu Ahab a dawmi pa si cu mu. Micaiah cu Ahab siangpahrang a dawtu le Israel mi hna a dawtu si cu. Tuah ṭha tein ruat mu, ruat hmanh u mu. Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi ṭha tein ruat hmanh u, ruat hmanh u. Israel mi dawtu le Ahab a thih thih a siang lotu Micaiah si cu. Israel mi hna a dawtu harnak pek kha pe hna hlah seh, harnak tong hna hlah seh ti a duhtu Micaiah pakhat lawng si, pakhat lawng. Israel siangpahrang a dawtu Micaiah pakhat lawng si ve. Ṭhiamṭhiam tuak hmanh u. Lai miphun hna, Chin miphun hna. Micaiah pakhat lawnglawng nih hin Ahab a dawt i a innchungkhar zong a dawt chih hna. Zei ruang an thih lai siang lo. Mipi harnak an ton dingmi a siang lo. Micaiah pakhat lawnglawng si. Rak ruat u, rak ruat u. Rak ruat u, ṭha tein ruat hmanh u. Lungfak tuk in kan cawl, kan cangh, kan au, kan hrammi hi rak ruat u, rak ruat u. A ngaimi le a ngai te lai ding vialte hna. Evangelist in pastor in ram uktu bawi in khua le ram hruaitu in rak ngai dih hmanh u, rak ngai dih hmanh u. Dawtu hi mazeidah an si timi rak hngal ve hmanh u, rak hngal ve hmanh u. Rak hngal ve hmanh u. Mekaiah nih cun Israel mi hna harnak ton ding kha duh lo. Bawipa nih kha cu zawn te ah cun nan theih dingmi cu zeitluk in dah amah profet vialte nih hung kal law hung tei ko Bawipa nih na kut chungah a pek lai tiah an ti. Tuah hmanh mu an ti. Cu tikah Mikaiah kawh awk i lamkal an thlahmi hna nih Mikaiah an timi te kha rak ruat rih hmanh u. Rak ruat rih hmanh u. Pastor le evangelist hna, Bawipa rianṭuantu hna rak ruat hmanh u. Ram uktu hna, hruaitu hna, kan ram uktu hruaitu tiang rak ruat hmanh u, rak ngai hmanh u. Mi zei thla Bawipa nih ka Bawipa a dawmi le khua le ram a dawtu an si. Mi zeidah an si timi hi rak thei rih u, rak thei rih u. Kha ka van chim ṭhan rih lai. Profet vialte hung profet vialte nih hung kal law hung tei ko. Bawipa nih na kut chungah an pek tiah an ti kha. Cun Mikaiah lamkal kha Mikaiah va au ti cang. An va auh tikah lamkal hna nih an timi cu an thlahmi hna nih an timi hna cu zeidah an ti ti si ahcun Mikaiah cu kha profet hna cu ti lungnge tein ti a ṭha lei in Ahab sin ah Ahab siangpahrang Israel siangpahrang sin Ahab sin ah hin an bia si an ti bak. Tuah hmanh u. A ṭha lei in an ti tuah hmanh u. Lamkal an thlahmi hna zong nih kha khan Micaiah khan va chimh tikah an va ton tikah zeidah an chimh ti si ahcun an thlahmi hna nih Micaiah cu profet hna cu ti lungnge tein lungnge tein a ṭha lei in an ti Ahab sinah an bia si tiah an va chimh. An va chimh i an ti rihmi cu nangmah na bia zong nih a ti. Nangmah na bia zong nih ti an an kha an nih pakhat i an bia bantuk si ve seh law an ti. An bia bantuk si ve seh law a ti. An duh ning lei in chim ve ko tiah a ti kha. An duh ning hoih lei khan ti chim ve ko anmah bia pakhat ban pakhat bantuk khan si ve ko seh. Anmah duh ning hoih cun chim ve ko law ti an va ti. An va ti. Mekaiah nih a lehmi hna cu Bawipa nih Bawipa a nun bang in ti Bawipa nih ka sin i a chimmi cu mah cucu ka chim ko lai tiah a ti. Kha tuah hmanh u. Hi kong te hi ruat hna usih mu, ruat hna usih. Lai miphun, Chin miphun hna hi ṭha tein ruat hmanh u, ruat hmanh u. A bik in evangelist hna mu, hi zawn te rak ruat hmanh u. Evangelist hna rak ruat hmanh u. Bawipa rianṭuantu hna, Bawipa ka duh, ka daw a timi hna rak ruat hmanh u. Profet zali nih lungkhat tein an chim. Cu tikah cun an timi cu an thlahmi hna nih an va ton tikah Micaiah profet, Bawipa profet taktak a simi sin an phak tikah cun anmah zali bantukin na bia hi si ve ko seh an ti. An duhning hoih lei in chim ve ko ti an ti. Te mah kha rak ruat u. Evangelist hna rak ruat u. Evangelist hna nan rak ruah dingmi maw? Bawipa ka duh ka daw a timi hna maw? Nan ruah dingmi maw? Nan ruah ding, nan theih dingmi, nan min chim hi nan duh lo tuk, nan duh lo tuk. Siangpahrang bantuk ah nan i chia. Jesuh nak nan ṭha deuh. A ṭha deuh mi nan ruahter i te. Nan lo. Jesuh nak Lai miphun, Chin miphun hi a ṭha deuh mi nan lo. Nan chung cenghngia a lo nain ka tuah hmanh u law rak ruat hmanh u. Bawipa ka duh ka daw a timi hna. Mekaiah lamkaltu pawl nih an timi bia fangte kha rak zoh hmanh u. Lai miphun hna evangelist cungah a phan kha a phan kha rak ruat u. Bawipa rian ṭuantu hna nan cungah phan kha nan cungah phan kha profet zali hna bantukin a tuah nan kal cuahmah hi nan i thei maw? Tuah hmanh u. Lungfah tung kan chim ṭhan la mu. Nan theih khawhnak dingah Ahab nih cun ka kong ah zeitik hmanh ah thil ṭha chim loin a ṭha lomi ka kong ah thil ṭhalo lawngte chim a chim zungzal ti. Nihin ah evangelist kong kan chim tuk, kan chim tuk. Pastor kong kan chim tuk. Kan khua le kan ram Bawipa cungah kan sual bak tiah kan chim zungzal, kan chim zungzal. Cucu Ahab bantuk nihin ah cun kan chuak thluahmah. Ahab bantuk kan chuak thluahmah. Ahab le profet hna bantuk in kan chuak cuahmah. Zeidah nan chuah, zeidah kan chuah, nan, nan van tuak kho cang maw kan van chimmi vial ah. Tuak hmanh u. Dawtu, Bawipa profet dawtu Micaiah bia kha zoh hmanh u. Kan kong ah thil ṭhalo a chim zungzal an ti cu kha. Kan kong ah dawtu kha dawkaw kan kong ah thil ṭhalo a chim zungzal kan huat an ti cu. Nihin ah biatak cu kan huat cu. Nihin ah evangelist hna zong Bawipa nih a kan hman kan ti cuahmah an hmang hna lo ka ti lo. Asinain profet zali bantukin nan kal nan kal nan thei lo nan thei lo. Profet zali bantukin nan kal cu. Nihin ah hin zeitluk in dah zoh hmanh u hong kal hlah khaltu ngei loin tlang cungah na ṭhek ko e tiah Micaiah Bawipa profet cu a chim. Asinain an duh lo, an duh lo i an kal zong siangpahrang Ahab ka bawipa ka kong ah zeitik hmanh thil ṭha chim bal lo ti. Dawtu pa cu Jehoshaphat a chim. Jehoshaphat nih a kalpi. Raltu an thah ko. A tawinak tein mu Lai miphun Chin miphun nih nan i theih khawhnak dingah an va kal i an thah ko. Jehoshaphat zong kha than timh asinain Israel siangpahrang si lo timi kha Bawipa nih a chimh hna i a dawitu pawl kha chimh hna i Bawipa nih kaa dang ah hnuh hna timi kha nan hei hmuh ko. Cucu Bawipa nih a zaangfah ṭhan. A zaangfah ṭhan i Ahab cu thi i Israel Judah siangpahrang cu a inn ah a tlung kho timi te kha him tein a tlung kho te Bawipa nih a zaangfah caah cucu kha tuak hmanh mu cu 18 chung te cu ṭha tein ruat hmanh u. Micaiah nih Israel mi a dawt hna i Ahab siangpahrang zong a thih lai siang lo. Heh chat tiah a chimh. Bawipa nih chimhmi a chimh bak. Nihin ah cun profet vialte nih khan cucu heh chat tiah Ahab hmai ah khan siangpahrang hmaika an ṭhu i heh chat Bawipa nih hitihin ti lai i na kut chungah pek lai i tiah an ti an chim cuahmah. Tuak hmanh u. Cucu Lai miphun hna, Chin miphun hna rak ruat u, rak ruat u. Kan sual kan palhnak hi kan hngalh khawh nakhnga rak ruat piu, rak ruat piu. Tuak hmanh u. Cu tikah cun an duh lo i an duh lo i an kal i an thi timi kha nan hmuh. An i tuknak a fak tuk i ti Israel siangpahrang Ahab cu ti setsai loin thal in kah sawi an khin ko cu. Bawipa nih tuahmi. Cucu Bawipa tuahmi. Cu ruang ah cun cu ruang ah cun a ngan 19 chung chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chung te kha Israel siangpahrang le Judah siangpahrang Judah siangpahrang Bawipa nawl ngaimi pa nih a bawmh ruangah zeidah a chuak timi te kha theihter kan duh ṭhan hna. Theihter kan duh ṭhan hna. Cucu kan theih awk, kan theih awk 19 chung. Cucun zeidah kan hmuh ti si ahcun a chungah kan hmuhmi a tawinak tein kan chim rih lai. Kan van theih khawhnak dingah. Cu chungah kan hmuhmi cu Bawipa nawl a ngaimi Jehoshaphat nih Miṭhalo a bawmh i ti Bawipa a huammi hna a dawt ruangah Bawipa thinhunnak cu a cungah a chuak cang tiah a timi kha kan hmuh. 19 chung kha va zoh law Bawipa nawl Bawipa Jehoshaphat cungah ai lawmh lonak kha nan hmuh la. Cucu zeidah ai lawmh lonak? Profet Jehu a thlahpiak. Bawipa nih a thlahpiak, a thlah i a thlahpiak i Bawipa nawl ngaimi pa kha a va chimh. Zeidah chimh? Jehoshaphat siangpahrang a ton, a chimhmi cu miṭhalo cu bawmh i ti. Miṭhalo cu bawmh i Bawipa a huami cu dawt rai maw ti. Dawt awk a si maw tiah va ti. Tuah hmanh u mu. Dawt awk si maw ti Bawipa nih a ti timi kha nan theihthiam la maw? Jehoshaphat kha Bawipa nih Jehu hmang a va ton i miṭhalo bawmh i Bawipa a huammi dawt awk si maw ti. Cu ruangah cu na dawt ruangah miṭhalo na bawmh ruangah le mi Bawipa a huammi na dawt ruangah ka, ka cungah kha na cungah kai lawm lo tiah Bawipa nih chimhter. Tuah hmanh u. Bawipa ai lawm lo na cungah ti. Bawipa na cungah ai lawm lo ti. Dawt kha zoh hmanh mu. Dawt kha Bawipa a huammi hna a dawt ruangah Bawipa thinhunnak cu a cungah a chuak cang tiah a ti. Ha, a theihter ti. Asinain ti zeidah makha zawn te khan Jehoshaphat siangpahrang kha Bawipa nih a ti ve timi te kha kan van zoh rih lai. Asinain ti Asherah hna cu ti ram chungin a hloh hna i ti Pathian kawl kha na lung in naa seh chih caah nangmah chungah ṭhatnak tlawmpal cu hmuh a si tiah ti Bawipa nih theihter. Ka tuah hmanh u. Jehoshaphat cu Bawipa seh chih kha Bawipa seh chih bak kha Bawipa kawl bak kha a lungthin ai seh chih. A ruang cun Asherah hna ti kha mu Bawipa nih a duh lomi hna kha ram chung in a hloh ti kha a hloh ti cu ram chung in Bawipa duh lomi a hlomi pa a Jehoshaphat kha cuti lawng a tang ti cu zei ruangah Bawipa a cungah a thinhung tuk a langhter. Zeiruangah Ahab miṭhalo pa a bawmh? Ahab Israel siangpahrang a bawmh cang. A dawt tinak mu. Bawmh cu a dawt ca cu ka. Cucaah cun Bawipa thinhunnak a al tuah hmanh u. Ram chung in Bawipa nih a duh lomi a hlotu pa siangpahrang Judah siangpahrang pa kha Bawipa cungah ai lawm lo. Tuah hmanh u. Nihin ah ṭha tein ruat hmanh u. Cu zawn te cun Bawipa ka duh ka daw timi hna Lai miphun, Chin miphun hna ruat cang hna usih mu. Ha, atu cu nan theih awk cu Bawipa ka duh ka dawmi hna timi bak hi a biapi khun cu a biapi khun. Bawipa nih hin a kan chimter duhmi hi Bawipa ka duh ka daw a ti cuahmah mi hna hi a kan chimter hnawh bik mi cu nan van pek ding ah hin tuah hmanh u mu. Cutluk i Jehoshaphat Bawipa nawl ngaimi ram chung in siasal biaknak Bawipa nih a duh lomi a hlomi pa kha dawkaw. Miṭhalo pa a bawmh ruang le a dawt ruangah Bawipa cungah a thinhung. Aa lawm lo. Ti Bawipa aa lawmh lonak Bawipa nih a chimh ti. Asinain ram chung a hlomi pa si i na cungah na chungah tlawmpal te ṭhatnak um ee ti. Cucu Bawipa kawl ai seh chih pa si. Nihin ah evangelist Bawipa ka duh ka daw a ti bakmi hna ruat hmanh u, ruat hmanh u. Pennak thawngṭha ka aupi a timi hna ruat hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh cu zawn te cu ruat hmanh u. Kannih cu ram chung in si loin Khrihfabu chung hmanh a dawkaw Bawipa nih a fih tukmi hi kan hloh khawh lo cu, kan hlo lo cu. Tuah hmanh u. Ka ruahpi maw? Ram chung in Jehoshaphat cu ram chung in a hloh ti. Asinain kannih cu Khrihfabu chung hmanh ah kan hlo lo cu. Kan hlo lo cu. Hloh cu zeidah si? Kannih cu ka Bawipa nawl in ngai lo hi cu nan ti hoi lai caah Khrihfabu hloh cu kan chim hna la mu. Khrihfabu hi tluk i Bawipa duh lo ning i kan kalmi hi a chim hmanh nan ngamh lo pi. Nan hloh lo ning hi nan fiang maw? Nan fiang kho maw? Bawipa ka duh ka daw a ti bakmi hna pennak thawngṭha aa upimi hna Bawipa ka duh ka daw a timi hna ruat hmanh u. Khrihfabu chung siasal hmanh kan ṭheh lomi hi ṭheh cu zeidah si? Kan chimh hna pe hauh cu, kan cawnpiak hna pe hauh cu, si lo maw? Cawnpiak lo i chimh lo i Bawipa nawl ngai lo an ngai lo ti cu sullam um maw? Um maw? A um maw? Tuah hmanh u. Cucaah ram chung chim hlah, Khrihfabu hmanh a dok aw. Kan ṭheh ti lo cu, kan hloh duh ti lo cu, cu chin chap lo ah tuah hmanh u. Hi tluk i Bawipa nih a kan duhpiak lomi lam kan zulh cuahmahmi ral aa hap bang cun ral kan dohnak ah hin kan lungthin ruahnak i kan hei mawngh dih hna i Bawipa bia cu kan chim ṭhiamṭhiam. Thla kan campiak hna cu i khai bang i kan ti. Kan au rih ko cu tuak hmanh u. Bawipa lung kan ton lo ning hi khuaruahhar bak cu. Cucaah cun ṭha tein rak ruat hmanh u. Bawipa rianṭuantu hna, mipi zong rak ruat hmanh u. A kan hruaitu ram uktu tiang zong rak ruat hmanh u. Kan pale tiang zong rak ruat u. CNF CNA kan pale hruaitu tiang zong rak ruat hmanh u. Rak ruat hmanh u. Bawipa bia hi ka chimmi te kha Bible cacang kha rak zoh u, rak zoh u. Rak zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Rak i chingchiah u law ka van chimmi biafang tete khan zei Bible cacang hna dah an si timi te kha rak ngai u law rak kau u rak zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Cu tikah cun zeidah kha Jehoshaphat cu ram chung bak in a hloh ti cu Bawipa nih a duh lomi kha a hloh ti cu sinain Khrihfabu chung hmanh ah kannih cu kan hlo lo cu mu kan hloh lo chinchap ah zeitluk in dah a tuah evangelist tlung le pastor cung le Bawipa rian ka ṭuan a timi hna cungah Bawipa thinhunnak a alh timi hi nan hngal khawh lo caah Bawipa ka duh ka daw a timi vialte hna Bawipa nih an thlahpiak ve hna. Nan van pemh kho maw? Rak ruat hmanh u. Jehoshaphat Bawipa nawl ngaimi ram chung in ram chung in Bawipa nih a duh lomi a hlotu le Bawipa kawl ah lungthin ai seh chihmi pa Bawipa nawl ka ngai timi pa kha Bawipa nih Jehu profet Jehu a thlahpiak. Va chim ti cu kha tuah hmanh u. Rak ruat u. Bawipa nawl ka ngai timi hna, Bawipa lung ka lawmhter ko a timi hna, Pathian pennak thawngṭha ka chim a ti ko mi hna. Thla kan campiak hna an dam e cuai khai nan ti ko lai. A lamkip nan ti ko lai. Asinain Jehoshaphat kha ram chung hmanh in Bawipa nih a duh lomi a hlomi pa, Bawipa kawl ah lungthin ai seh chih pa kha profet Jehu thlahpiak kha Bawipa nih rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Profet Jehu a thlahpiak kha va chim ti kha a tang ah a tang cu rak zoh hmanh hleikua chung khan nan hmuh tuk ko cu, nan hmuh tuk ko cu. Cu tikah cun cucu Bawipa nih a thlahpiak, profet Jehu thlahpiak tikah cun Cu tikah cun biaceihtu a chiah cang hna. Biaceihtu kha a ti cang hna. Bawipa nan ṭih lai. Bia nan ceihnak ah Bawipa um kha. Nan ṭih lai, nan i ralring lai ti bak kha. Cucu a chimh hna. Kha Bawipa nan ṭih hrim lai ti bak ah a chimh hna kha. Tuak ko. Tuak hmanh um mu. Cucu Bawipa nawl ngaimi pa siangpahrang Judah siangpahrang profet Jehu thlahpiak cu. Nihin ah Bawipa nih a kan zaangfah i holh thiam lomi lu le tawi a chimmi pa tiah kan ti lengmang. Thing le lungcen ah a au ai hlokmi kan si tiah kan chim lengmang mi te hi zeitik ah dah Lai miphun Chin miphun hna Pathian rianṭuantu hna Pathian pennak thawngṭha ka aupi timi hna kan lung ha hong fim te hnga u timi te hi van ruat hmanh u. Zeitik te ah khin dah kan lung a hong fim ve te hnga? Bawipa nih a kan hnen peng ko kan ti ko hnga maw? Jehoshaphat cu Bawipa mithmai kawl kha a lungthin dihlak ai seh chih pa ram chung Bawipa duh lomi a hlomi pa sinain Bawipa nih a ka hman i thluachuah a ka pek pa si tiah a chim lem lo dakaw. Bawipa nih a thlah piakmi kha a ngeih ko cu. Bia a chim ti lo kha. Bawipa ṭihnak tu a tang a peh ni biaceihnak ah nan sinah Bawipa um hi Bawipa ṭih buin nan ceih lai tiah ding tein nan ceih lai. Miding mi hna sinah Bawipa cu um ko seh ti kha. Cucu a cah kha Bawipa nih Profet Jehu a thlahpiak tikah cun Jehoshaphat Bawipa nawl a ngaimi Judah siangpahrang cun biaceihtu tiang kha Bawipa nan ṭih lai. Bawipa hmai hin ziknawh a ngah lo. Duhdenh ngeih a ngah lo timi tiang kha a chimh hna. Cucu van ruat hmanh u Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat u. Bawipa ka duh ka daw timi hna rak ruat ve hme u, rak ruat ve ko u, rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Bawipa nih profet Jehu a thahpiak si lo maw? Nihin ah kan dirhmun hi zoh hmanh u law ka nan min cu van chim hlah ning mu. Nan min chim cu a mak tuk. Bawipa nih zan it lo in Bawipa nih chim ding ah ka ti i ka rak chim ten ah khan mihrut tiah an ti. A ka chawntu hna zong nih an lungtling lo. Minung hi lungthin ruahnak i a rak chuakmi te hna kha an rak ka chimh. Tuah hmanh u. Cutluk in kannih cu kan hei ṭhat tuk ning hi min chim te hna zong kan duh lo. Min chim te hna hi kan huat tuk. Kan huat tuk. Langh thengtheng. Bawipa nih a langhter hnu hmanh ah khin aw te hmanh u Lai miphun Chin miphun hna Bawipa nih a langhter hnu hmanh ah khin kan sikngalh rih. Kan milh rih, kan hmai milh rih, kan thlen dih. Kan lih lawng te kan chim rih. Cutluk minung cu kan hei ṭhat ning. Pakhat le pakhat nan sualnak in hmai milh piak va timi hna khi pep na lo pin he kan hmai kan milh piak. Cutluk in a ṭha na lo in kan lungthin kan ruahnak cenghngia bantuk a si nain vei ah a ṭha tukmi biachim kan chim cu mu. Cucu min chim zong kha nan rak huat tuk i min cuticun Bawipa nih a rak ka chimter tikah cun min te hna ka van chim tikah cun kan celh na lo tein kan van chim tikah cun cu zong ah cun aw tiah a ruat thiam mi cu an hei ruah thiam ko lai i vei ah khuaruahhar tin aw a lar tuk mi pei na si cu ti te hna in ka ti salam ko cu mu. Bawipa lungthin hi Bawipa ka duh ka daw a timi hna nih hin Bawipa lungthin hi ka an hngalh lo tikah hin duh paoh in bia an chim ve cu. Bawipa bia a chimmi biatak le Bawipa sin a rami biatak le Bawipa nih a hman lomi hna minung nih Bawipa bia an chimmi hmanh thleidan an thiam rih lo. Cutluk minung cu an si rih cu. Bawipa ka duh ka daw a timi hna mu nan rak i theih ko la cu. Bawipa ka duh ka daw timi hna cu kan ralpa Satan nih a hman cuahmah mi hna, a larter cuahmah mi hna, vawlei nih a duh tuk i a hman hna i cucu khuaruahhar i a uarter tuk mi hna ka dawkaw kan duh tuk rih hna cu, kan duh tuk rih hna cu, kan thleidang kho rih lo cu. Khuaruahhar cemmi cu mu van i van i hngal pah hmanh u. Bawipa ka duh a daw a timi hna rak i hngal pah hmanh u. Thla kan cam kan ṭap Kan ai kan khuang nain Bawipa biatak le tak lo hmanh kan thleidang kho rih lo cu. Atu hi Bawipa sin a rami maw si? Bawipa sin a ra lomi mi vawlei mi hna nih cung i an lamter lio caan hna vawlei hi Bawipa lunglawmhter lo ding i an hlawhter i a lar cuahmah mi an i hlawh cuahmah mi hi an thleidang kho rih hna lo cu. Tuah hmanh u. Hi zaangfah tuk kan sinak Bawipa ka duh ka daw a timi hna fak pin thla kan cam hau. Fak pin thla kan cam hau. Kan fiang rih taktak lo hi. Kan fian khawhnak ding taktak ah hin Bawipa sin ah bawmh hal tuah hna usih. Zeitluk in dah kan fian rih lo timi hi rak pemh pah hmanh u, rak pemh pah hmanh u. Ka van chim huaphap in nan van pemh tuk ding si cu. Cucu Bawipa ka duh ka daw a tabak mi hna mu. Cucu minung hna zong nih kan hmuh an ti an chim kan rel ko hna cu mu. Cucu dakaw kan thleidang kho rih lo cu. Bawipa nih thlahmi le Bawipa nih thlah lomi hmanh kha thleidang kho rih lo cu. Bawipa ka duh an ti cio. Bawipa nih a kan hman cu ka kal ah kan fial cuticun an ti cio ko cu. Cucu dakaw an thleidang kho rih lo cu. Cucaah cun dawh kan van chimmi te hi bawmtu hmanh si lo in dawh bawmtu ah khan i cang lo in dawkaw zeitindah an theih khawh lai lo tinak lei tu hna in kan ṭan cu. Cucu Bawipa nih an theih dih ve hna mu. Nan i hngalh lomi Bawipa nih an thlahpiakmi hna cu. Jehoshaphat Bawipa nawl ngaimi pa, ram chung in Bawipa duh lomi a hlaw a hlomi pa, Bawipa lungthin dihlak i ai sehchihmi pa. Jehu, prophet Jehu Bawipa nih thlahpiak nan thei lo maw? Nan van hngal thiam lo maw? Kha tuak hmanh u mu. A fak tukmi mu. Nihin ah cucu kan van pemh thiam si ahcun aw nihin ah hin Bawipa nih a kan thlahpiak timi te hi nan van hngalhthiam si ahcun cucu kan cohlan ding pei cu. Nihin ah biatak tein pei kan au hau cu. Nihin ah rawl ulh thla kan cam lai kan ti. Rawl ulh thla kan cam kan ti. A zei ruang rawl ulh thlacam timi cu kan sual kan palhnak kha kan mertak hau. Kan sual timi kha kan i hngalh hau. A sullam kan hngalh khawhnak ding ahcun kan sual bak, kan ram kan sual bak, hruaitu kan sual bak, evangelist kan sual bak, pastor kan sual bak, Bawipa rianṭuantu hna kan sual bak. Bawipa kan lung kan lawmh, a lung kan lawmhter lo, kan khua le kan ram a mui in mui, cucaah cun harnak kan tonmi si. Bawipa kan ngaithiam tin pei rawl ulh hauh cu, sual i ngaihchih hauh cu, cucu kan aupi zong pe hauh cu. Kan dirpi zong pe hauh cu. Tuak hmanh law kannih cu thlacam sawh i kan ram a dam lai kan ti cu. Kan chim ngam ti lo cu. Kan dirpi ngam ti lo cu. Tuak hmanh u. A fak tuk mi mu. Cucu nan van theihthiamnak ning tete ah khan te Bawipa nih a kan chimter i media kong kan timi ralrinnak te hna kha nan theih dingmi cu ralrin hau i kan lungthin kan remh hau. Media hi zeitluk in dah ṭihnun timi hi nan van pemh lo ca hin Bawipa lei in nan pemh ti lo ca hin tlawmpal te ka van ti hna lai. Media timi cu online in nan chim cio la. Atu cu Bawipa nih a kan zaangfah i kan duh ning cio paoh in YouTube online seh a phunphun in Facebook in seh a phunphun in chuahnak nawl kan nei. Kan chim cio asinain kan tuahmi cio ah zeitluk in dah ralrin herh, zeitluk in dah kan lungthin kan ruahnak remh a hau. Remh lo si ahcun kan lungthin ruahnak kan remh lo si ṭih a nun tuknak hi kan pemh bak hau. Bawipa lei in kan theih bak hau, kan pemh bak hau. Media timi cu ṭih a nung tuk cu. Nan theih dingmi cu media kong nan theih rak theih ko kha. Hlan ah zeitindah ka rak ti ti si a min chim ziam hin ka rak ka rak thiam lo. Cute cu zeidah si ti si cun CNN timi kha CCN ka rak ti. Tuah ulaw CCN ka rak timi kha CNN si cu mu. CNN cu zeitindah an hmuh khawh ti si ahcun minung lungthin bak kha heh te an fir hna. Absolute bantuk kha absolute bantuk kha cu minung lungthin bak kha fir ai tim cu. Cucu si lo ding lawk tein heh chat tiah CNN na khan an rak chim. An rak chim tikah cucu kha Trump kong maw Trump kong khan cucu kan rak hmuh te khuaruahhar bak an mi lungthin ah a rak ṭawl. I US pa a si i zei kan ti lai khi khoika lei mi dan si ti cu khi manak lei kan van ti ko la mu a chim zia ka van thiam lo ca cucu na ti mi cu Khrihfabu chung hin CNN cu nawl a pek lengmang hna. Cu pa cu zumh awk tlak ka ti bak mi, zumh awk tlak pa ka ti mi si, zumh awk tlak prophet ka sak mi si. CNN cu nawl hei pek ko hna cu. Nawl pek ko hna. Tuah hmanh u, tuah hmanh u. Zumh awk tlak, zumh awk tlak pa ka ti mi pa. Nawl a pek bak. CNN nih hin minung lungthin a ṭawl, a ṭawl dih. Cucaah cun nihin zong hin Lai miphun, Chin miphun hna media a hmang vialte hna ralrin a herh tukmi, kan lungthin zong remh a herh tukmi, nihin ah Bawipa nih a kan duhpiak lomi khua le ram kong ah Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah harnak kan tonmi cungah hehchet ti raltuknak le raldohnak lei ah bia kan chimmi vialte hna hin nan rak i ralrin tuk dingmi nan theih lomi Bawipa lei nan theih lomi nan theih khawh lo caah Bible ca nan rel zongah nan duh lomi nan pemh khawh lomi Thiang Thlarau nih pemhter lawngah a si khomi a si caah cucu nan pemh khawh lo caah nan i ralrin tuk dingmi nihin ah hehchet kan au raltuknak le thazaang kan pek hna mi vialte hna khi kan lungthin kan remh zok kha Bawipa na raltuk ah kan fial lomi na fial hna si ahcun ṭih a nung tuk ṭih a nung tuk nangmah ca bak si nangmah ca bak si ca hin cucu Pathian lei na thei ti lo cu cucaah nai ralrin ding le na lungthin na remh bak hau na lungthin na remh bak hau media lei in raldohnak lei ah chatmi sualnak cuticun si khat khan si kan ti pah kan chim kan rel vialte na media vialte mu media vialte online a chim vialte bawipa lei a chim vialte hna zong kan i ralrin herhmi media kan ti tikah bawipa bia a chim lomi zong in siseh bawipa bia a chimmi media kip zong in kan i ralrin ding a herh tukmi bawipa lei nan theih hau. Zeitluk in dah ṭih nun Bawipa nawl kan ngaih ti lo caah hin Bawipa nawl ngaih lo ruangah hin zeitluk in dah Bawipa lung kan fahter i kan cung ah hin a tlun timi hi biakam biakam hlun hna biaceihtu kha va zoh hmanh u. Biaceihtu kha kan rak chim tawn. Biaceihtu kha a ngan pakhat 21 tiang um. 21 chung khan va zoh law Israel mi hna kha Bawipa nawl an ngeih lo paoh si ahcun zeidah an tuah ti si cun an ral hna kut chungah Bawipa nih a zuar lengmang hna. Tuak hmanh u. An ral hna chungah zuar, an hrem hna, an ral hna nih kum riat te hna an renh. Ka Israel mi nih kum riat te hna an renh, kum 18 te hna an renh. Cuticun an hrem hna tikah an ral hna kut chung an chiat tikah khan Bawipa an auh. Bawipa kan sual an ti tikah khan Bawipa nih chuahtu auh lengmang hna. Chuahtu pakhat a thlahpiak lengmang hna. Cu tikah cun Bawipa nih a luatter ṭhan hna. Bawipa nih a luatter hna tikah cun kha chuahtu biaceihtu hna a chuahter hna tikah khan an uk hna, an hruai hna i kum cu zat an uk hna i biaceihtu hna an thih paoh ah khan Israel mi hna khan sual ṭhan hoi. Bawipa rian an ṭuan ti lo, Bawipa nawl ngai ti lo i Bawipa nih an kut chungah a zuar ṭhan hna. Tuak hmanh u, cu lengmang kha si ko, 21 chung kha va zoh u law. A zuar lengmang hna, ralkut a chiah lengmang hna, a hremter hna, Bawipa nih a auhter hna. Midian mi te hna kha a pumh hna i Israel kha a dohter. Cuticun harnak kha a pek hna i rethei tuk in an chiah hna. Midian mi hna ruang khan Israel kha a ṭumchuk thluahmah. Tuak hmanh u. A ṭumchuk thluahmah. Cu tikah cun bawmhnak hal duh ah Bawipa nih kan bawm seh ti duh ah khan an au ṭhan i Bawipa nih a chuahter ṭhan. Bawmtu chuahtu ding Bawipa nih chuah ṭhan hna. Bawipa nih cucu a van chiah hna i cu tikah cun a chuahter hna i a luatter hna i cucu an van uk hna an van hruai hna chuahtu an thih paoh khan an kir ṭhan. Lai miphun hmete Lai miphun Chin miphun hna rak ruat hmanh u. Bawipa cungah Israel mi hna an lawmhter lo tikah hin Bawipa nih a mi kut chung a zuar lengmang hna timi zong hi rak pemh pah ve hme u aw. Kannih Lai miphun zong zeitluk in dah kan ṭhat lo i Bawipa nih cawnpiakmi vialte kaltak i a thu a dirmi khua sami kan si ko lio ah hin harnak ralkap hna le kanmah karlak ah thil pakhat pi a um cang. Cucu Bawipa tuahmi si lo maw? Bawipa nih zuar cu si ve lo maw? Bawipa nih tuahpiakmi cu si ve lo maw? Cu chung cun Bawipa nih ka sin a kir hna kan sual kan palh ti ve hna selaw Bawipa nih keimah nih ka remh hna lai keimah nawl ngai hna selaw an khua le an ram hi keimah nih ka sersiam hna lai tiah a kan duh ve mi kha si ko cu. Cucu kan i thawh i nihin ah zei sullam pakhat hmanh kan hngal kho ti lo. Pastor zong nih cawnpiak ko ti hlah, tlau ve, ral doh ve. Evangelist zong nih ral doh ve. Bawipa bia chim pah. An lungthin ral dohnak lei ah telpi. He atu hlan ah kan rak duh tukmi hna. Thlacam piak i a tlu cuahmah mi hna zong atu ahcun minung tam duhnak lei kan ralpa Satan a hman cuahmah mi hna hi zong hmunkhat ah an kalṭi kho. Tuak hmanh u, zeitluk in dah Bawipa lung kan fahter cuahmah i Bawipa nih a kan thlahpiak timi rak pemh zeitik te ah dah na rak pemh te hnga? Rak ruat hmanh u Lai miphun. Zeitik te ah dah nan rak pemh te hnga? Rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Bawipa nawl ka ngai a rak timi hna kha Bawipa bia atu ah hin an chim cuahmah. Mi thla kan campiak hna an dam an ti thluahmah ti. He thawngtha kan chim an ti cu mu. Online in kan chim an ti cu mu. A phunphun group kan tuah an ti cu mu. Kan ralpa Satan he ai tuaimi bak an si ve rih. Tuak hmanh u. Bawi Jehoshaphat cu a bawmh ruang khan Bawipa cung a thin hung tuk. Nihin ah Lai miphun zong rak ruat hmanh u. Online in kan hmuhmi pawl hna hi mu nan min chim cu nan duh lo tuk i nan ṭih tuk i rak thei hmanh u, rak thei hmanh u. Zeitluk in dah nihin ah cun Lai miphun Chin miphun hna rak zoh hmanh u. Kan ralpa Satan hin Pathian bia in a hlen cuahmah hna i hlasak ah a hlen cuahmah hna i mi zei hi dah ral a doh pah i mi zei hi dah an lungthin ral a doh cuahmah mi ral dohnak lei ah Bawipa nawl ngeih i kir ṭhan a duhmi an si lo i ral a doh cuahmah i he chat Pathian bia hla sak i kan ralpa Satan nih an theih khawh lai lo dingmi in Lai miphun Chin miphun hna a ṭawl cuahmah hna. Pathian hlan siseh, Pathian thawngṭha chimnak siseh, a ṭawl cuahmah hna media nih. Cu vialte hna cu kan theithiam ti lo i cucu hehchet an a ṭuai ko cu. Atu hin a ṭuai cuahmah ko hna. Cucu an ṭuanṭi kho ko. Tuak hmanh u. Cu ruangah cun pei Jehoshaphat zong cu Bawipa nih a sik cu. Jehu thlahpiak cu. Nihin ah Lai miphun hna rak ruat ca. Nan hngal kho lo cu. Thlan campiak hna an tlu si lo mei. Nannih cu Pathian umpi bak ko, umpi bak ko nan ti cu. Nan hngalh khawh lomi kan chimter hna. Laimi kan kan ṭhencho lonak nan i hngalh khawh lomi kan chim hna la. Atu lio ah cun mu kan chim hna la. Khuachia pa nih hin thla campiak hna i Tettin khan ko cu. Tettin khan khawh cu. Tuah hmanh u. Lai miphun hna Pathian na hman hna Pathian kan ralpa he ai tuaimi hna hi maw nan theithiam lo cu nan theithiam lo. Bawipa lam an tlau timi kha nan theih khawhnak ding ahcun Pathian biatak kha chim ti loin minung tampi an duhnak in sualnak kha langhter duh bak lo kha thuhpiak thuhpiak kha ai zuammi cu kan ralpa Satan nih cun biatak aupi kha a tlaih peng hna a thuhter hna. Cu tikah Pathian bia kha a chimter sawsawh hna. Sualnak kha na langhter la lo timi kha a tlaih cang hna. Cuticun a kalpimi hna kha nan theih khawh lomi an theih khawh lomi anmah nih cucu pei cu. Cucu hehchet a kan auter lengmang nak cu kan mit a vang kho lo, kan theithiam kho lo. Lungfak tung kan au lengmang. Tuak hmanh u. Cucu pei Lai miphun hna khuaruahhar taktak an si ko ee. Media kan i ralrin hau ee a lamkip in. Cun hruaitu a lamkip in kan lungthin ruahnak kan thlen zok lo, kan rep zok lo si ahcun ṭih a nung tuk. Kan dirhmun hi ṭih a nung tuk. Nihin ah hin kan rak chim kha nan theih kha. Ralkap hi that dih hna usulaw ralkap nih kha nanmah tein uk u an ti hna selaw kan ti hna selaw hruaitu nan um ṭung lo. Hruaitu ṭha nan um ṭung lo. Lungthin ruahnak ṭha nan um ṭung lo. Bawipa ṭih bu a kan hruaitu ding nan um ṭung lo. Nan um lo. Cucaah cun hi ralkap pa Min Aung Hlaing nih hin in pe ciammam hna selaw zeitluk in dah ṭih a nun rih. Min Aung Hlaing nih in pe hna selaw Lai miphun hna, Chin miphun hna nan i thet dih la lo maw? Mipi harnak na kan pek dingmi hi ṭih a nung tuk lo maw? Bawipa thin a alh ṭhan la lo maw? Zeitluk dah ngaihchia si lai? Nihin cun Lai miphun Chin miphun hi hmunkhat ah khua khat le khua khat zong ṭanṭi khawhnak lungthin bantuk in kan kal lio si. Ralkap doh ahcun kan kalṭi kho. Asinain Bawipa nawl kan ngeih lomi hi nan theih duh lo caah Bawipa nih thlahpiakmi hna nan theih duh lo, nan ngeih duh lo si ahcun ralkap Min Aung Hlaing pa nih hin aana in pe ve hna selaw hi tluk lungthin ruahnak chia hin nanmah le nanmah kanmah le kanmah ngaihchiatnak vansan aunak kan i chuahter lai. Zeitluk in dah a fah a chin lai? Ralkap kan doh hna nak hin zeitluk in dah kanmah chung tu in ngaihchiatnak harnak phunphun kan ton lai? Cu tikah Bawipa a lung a fak tuk lai i zeitindah kan um te lai? Nan ruah khawh lo, nan ruat kho lo, nan ruah khawh ko ka ti si ahcun ka palh lai. Nan ruat kho lo, nan ruah khawh cun nan i chir cokcok ding si. Bawipa nih an autermi hi a phunphun in tlang kan tar, kan au, kan chim, kan rel, kan kir khawhnak ding ah kan au, kan khuang zungzal. Cucu nihin ah hin a bik in a bik lawng te si, a bik lawng te media hruaitu media kip in Bawipa bia chimtu hna zong rak ngai u. Kan lungthin ruahnak remh zok hna si. Jehoshaphat kha Bawipa nih thlahpiak. Rak thei u, mah kha ruat u. Thiang Thlarau nih rak an bawm hna seh. Thiang Thlarau nih rak an bawm hna seh. Thiang Thlarau bawmh rak hal u. Media kip in Bawipa bia chimmi zong Bawipa nih rak an bawm hna seh. Jehoshaphat ram chungin Bawipa duh lomi a hlomi pa, Bawipa a lungthin dihlak ai seh chinmi, kawl ai seh chin pa kha Bawipa nih prophet Jehu thlah piak nan thei maw? Nan thei kho maw? Bawipa ai lawmh lonak zeitindah a si? Bawipa nih ai lawmh lonak hi kan chim lengmang kha, kan chim lengmang kha. Prophet Eli bantuk cu maw Bawipa rianṭuantu hna nan nan i can dih, nan i can dih. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Hi ti ti men ah evangelist hna, Bawipa ka duh ka daw timi hna, pastor hna nih kaa khat te van merh ah nan i merh cu. Cutluk minung cu kan si cu. Kan tlak lo tuk. Bawipa cu kan duh tuk nain kan tlak rih lo, kan tlak rih lo, kan tlak rih lo. Cucaah nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna cu evangelist pastor hruaitu vialte hna ding a kan hruaitu ding a bik nan theihthiamnak ding ahcun khual ram a uktu ding hna hruaitu vialte hna a biapi tuk. Pathian lei a hruaitu sing vialte a biapi tuk mu. Online media kip a chim hna a biapi tuk. Nan lungthin nan remh lo cun nanmah ca ṭihnung tuk ve timi kha nan rak theih hau. Bawipa nawl ngeih lo na a chuakmi ah hehchet mi thahnak le kan hruaimi te hna kha kan lungthin ruahnak kan ralrin ṭhan i kan i mer ṭhan lo si cun ṭih a nung tuk timi kha nan rak pemh ve hau, nan rak theih ve hau. Cucu nan theih si cun zeidah na tuah dingmi kha Bawipa nan chim cang cu. Cucaah cun nihin ah media hruaitu kan biapi tuk. Kan khua le kan ram a uktu ding, hruaitu ding tiang in nihin ah Bawipa rianṭuantu, mipi hruaitu ding, hruaitu vialte hna zeitluk in dah biapit, mipi zong kan biapi tuk. Cu bantuk i kan kal lo si ahcun ṭih a nun tukmi hi ha tutan zong Bawipa nih lungthin ruahnak kan remh zokzok lo si ṭih a nun tuknak hi tampi a kan chimter zungzal ca hin tutan zong hi Bawipa nih a kan chimtermi ṭha tein rak ruat law cute cu kan van hngalh khawh i evangelist hna Bawipa nawl ka ngai timi hna kan i cawnpiak ning te zong hi Bawipa lei ah mipi kan hruai thiamnak hna hnga kan hngalhter khi zei kan ti la mipi lei zong kan hngalh khawhnak ding ca te ah khan i i cawnpiak le ralrin te kha kan zapi tein kan herhnak te kan lungthin kan remh zok lo cu Bawipa a lungfah lai nak ding le mipi harnak an ton lai ding vialte hna tuten zong Bawipa nih a kan chimter mi si caah hin hi te hi a rak ngai mi vialte hna sinah seh a ngai te lai ding vialte hna nih sual ngaihchih tein Bawipa lei kan kir khawhnak ding ah caah Thiang Thlarau nih kan zaangfah cio seh kan bawm cio ko seh timi te kha ka van i cah hna.